Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. L'île de La Réunion, mi di aou sa lé mignon, paysage merveilleux, et le ciel est tout le temps bleu. Tout le monde. Eh, ou lé kopilot, Apol lé la dan lo bor shomin, kosa li fé la ? Mé parske li lé fèb, rogard la, li amenn pa moin, li vien di amoin vien vèy rali. Li vien vèy rali ? Bin. Mé sa, sé in kopilot i vèy rali ? Non, mé sé sa fot, sé li la pa amenn amoin o bout. Ah bon ? Li kas loto toultan. Li kas loto. Ah bon, é ou na asé la moné dan out pos konmsa ? Non, mé zistoman. Ah, néna plin sa. Ah, sa i plin sa. Ou koné, néna plin moun i kas loto pou apèl amoin 20. In Shinoi èk in Zarab. Ah, mé zistoman, nou, atann, in Shinoi èk in Zarab dan loto, dé volèr. Ah bon ? Ah oui. Ah ouais, é kan ou mèt in Malbar koté, fé pa. Na bezoin in sponsor Malbar. Bezoin in sponsor Malbar. Ah ouais. Ou kas avèk loto. Eh, kosa la arivé la, se soir la, koté Bassin Labou ? Ou koné, nou doi fé lémision de kuizine in instan. É la, ah bon ? Alor, bin la, nou kamarad la, nou fé in invité, nou invité. La Bernard i vien fé in kok o létshi, lo létshi dan fon, la. Koman sa fé, ou kay mon mantèr. Hein ? La, ou fé koi ? Fé kok o létshi. Lo kok lé dan mon loto, hein ? Ah, sé, mé oui. Mé té la, ou va... Eh, koman sa fé kok la ? Ousa sa fé kok la, sa ? Lo kok, nou koup tout suit. Eh, lé bon ? Bon, bin lé bon. Kisa i gingn, sa, in pronostik ? Ah, je ne sais pas. Ah, bin, pou linstan, sé Joël. Joël ? Ah, Joël. Joël, koman ? Non, li la gingn reparti, la fé, hein. Ah, Joël, oui, mé non, mé mi di pou shanpion, té shanpion. Ah. Shanpion, Joël. Dakor. Hein, sé koi sa ? Sé in spésial, i vé dir koi sa ? Moin, mi koné pa bonpé zafèr la, la. Demann bann ti marmay, banna i koné. Eh, sé koi in spésial ? Ah non, non. Hein, ah, ou koné spésial, sé koi ? Ali ! Ali ! Ou la pa suiv papa ? Tout sa tan ou suiv papa i fé rali, ou koné pa sé koi in spésial ? Alé, esplik amoin koi in spésial. Hein ? Sé koi in spésial ? Rali ! Rali, rali, rali. Alor, fransman, sé koi in spésial ? Une spéciale, ben, c'est une portion de route d'un point A à un point B où il faut aller le plus vite possible. Dakor. Voilà. É banna la baz azot su lo spésial pou mèt an plas lo nouvo radar, ou koné ? Lo nouvo radar ? Oui. Ah ben la. D'un point A au point B, à telle distance. Donk, si ou la pa kour tèl distans pli rapidman, eh ben, sa flash aou. À mon avis, à mon avis, nou nora kèlk ti PV à faire. Alor, sa, sé lo spésial la, sé lo spésial de Deux Rives, sa, alor ? Koman sa i apèl sa ? Na konbien spésial isi ? La Vigne, voilà. La Vigne. Ah, La Vigne, lot koté laba. Na konbien spésial dan in rali konmsa ? Ah, plusieurs, on peut avoir une dizaine. Une dizaine. Et ensuite, comment il fait, on fait la moyenne de tout ça ? Non, on cumule. Cumule ? Oui. D'accord. Celui qui fait le moins de temps a gagné. Ah bon, d'accord. Ouais. Et dans toutes les spéciales, après, il y a un final, il y a quelque chose comme ça, il y a une arrivée ? Oui, une remise de prix, oui, qui se fait à Bras-Panon aujourd'hui. Ah d'accord, c'est aujourd'hui alors. Oui. Hein ? Donc, il n'y a que des spéciales dans un rallye ? Oui. Ah, d'accord. Après, il y a des parcours de liaison qui, ben, qu'on emprunte pour aller dans une autre spéciale. D'accord, alors. Ouais. Ok, alors. Bon, ben, pronostic pour ce rallye-là, alors, oui, ben, comme je dis, comme on disait, bon, c'est Rajwell, je pense qu'il va être champion de La Réunion. D'accord, alors, hein. Grand bravo à lui. Lé bon, alors. Ouais. Ok. Mé kan sa nou invit anou pou, mé li lé pa la parske li lé pa figir manzé, bon kamarad la, sa i manz bien. Sa, gol piton. Sa i manz bien, donk la. Kok o vin, nou lé pré pou manzé, nou, pa de problèm, sa. Non, kok o létshi. Kok o létshi. Mé nou koné pa si sa i fé kok o létshi, hein, la pou la plas. Alor, kok o létshi avèk lo boutèy de vin. Avèk lo boutèy de vin. Avèk lo boutèy de vin. Ah, non, mé ou koné, fo boir avèk modérasion. Oui, avèk modérasion. Oui, li lé touzour la, li lé touzour la. Dakor, mé sinon, ti térin. Ou pé demann ali osi, hein. Li vann mézon osi, li, hein. 50 000 éro, ou pé demann ali osi. Non, li vann, ou pé bien vann in ti mézon, non ? Ben ouais, dakor. Mé kom li kas loto, sa vann rien. Kan sa kas lo kaz, sa va, li pèy amoin. Li kasra pa rien, li. Parske i fo li protèz son loto osi. Ben oui, alor. Ok. Ben, mi lès azot alor, mi sa rod in not shomin pou alé sa kaz. Oui, ousa ou vé alé ? Dan lo fon la. Ou ? Ben, a pié, a pié, a pié, sa va. Ben, a mon avi, nou alé a pié. Ouais. Mé bon, i fo mi apèl pou ado moun i vien, si i vien a pié osi. Fé atansion, fé atansion, si a pié. Pa in kann. Ouais. É bon, alor. Ok, nou artrouv. Alé. Au plaisir. Hein ? La, zot i èm, zot i èm rali ? Oui. Ah bon ? Rogard, rogard rali, ouais, fimé, ouais, ouais, é apré i fé lanbians. Apré i fé lanbians ? La finale. Ah, dakor, alor. Ben, bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, enfin bienvenue si nou gingn rant o studio Bassin Labou pour aller faire notre émission de cuisine ce soir, parce que avec le rallye, le spécial, zot la bar shemin avèk in arété préfektoral. Mé lé dakor, mé bon, kom nou gard pa la près forséman tou lé jour, donk du kou, nou koné pa. Donk la, pou rant out kaz, pou rant landroi ousa ou lé, machin, tout lé baré. Donk ou gingn pa alé. Donk ou fé demi-tour, la di aou konmsa, pou rant, ou revien in pé pli tar se soir, 6 h 30, ben, nou va pouvoir roté in ti pé, hein. Épi apré, bon, le rallye i fé osi parti dé spor. É bon, sé pa pou 1 èr d'tan ou 1 èr d'tan é dmi ke nou sa plinn anou. Mé bon, sé vré ke kan ou ariv sur le kou, ou na in pakèt travay pou fé. Ou lé déza an rotar, ou na demoun i vien, é donk la, apré, i di aou konmsa, ben non, ou gingn pa rant shé ou, la rout lé boushé, parske néna rallye. Ouais, bon. Bon, an tou ka, talèr nou revien. É se soir, sé Bernard i sa ni fé anou in kok o létshi. Ouais, parske létshi nou néna. É le kok lé la osi, néna. É donk, in kok o létshi parske nou lé an périod de fèt, an périod de Noël. Donk, du kou, o lié de fèr in dinn fouré, in dinn o létshi, hein, o dépar, la di dinn lé bien, sof ke la shèr la dinn lé lour, lé dir é tousa, demoun i manzra pa é tousa. Mé kom nou pa tro d'moun se soir, nou rienk anou, avèk Bernard, son madam osi, Bernard avèk son madam osi. Donk, du kou, nou pèrd pa le tan, anfin, nou pèrd pa le tan. Nou na le tan pou pèrd, mé nou na 1 èr d'tan é dmi pou pèrd. Mi koné pa kosa nou sa fé. É na bien, ouais, na revni talèr. Lé bon ? Alé, a talèr alor. Alé. Alor, bonjour. Ou vann mélon isi ? Ah, ou koné, ah, ouais. Si, mi vann mélon. Ah, mé la sézon mélon, la sézon létshi, ou koné. Oui, hein, oui. Mé mélon osi, la sézon la ? Oui, tout. Hein. Ah bon ? É sa, bann mélon, konbien sa ? 4 éro ? Sa, 4 éro. Sa, 4 éro, é in ti pé pli gro apré. Laba, sé 5 éro, apré 8 éro, apré nou na 3 éro. Apré nou na 3 éro. Hein ? É sa, bann mélon la, lé mir ? Bien mir ? Bien mir. Hein ? Ah bon, alor, ben, bon, donn amoin inn, alor, mé sa, i désine in afèr dedan. Ok. Hein ? Lé bon ? Ah, dakor. Lé bon. Eh, a partir de lané proshèn, na pi sashé plastik la, koman sa fé ? Mèt dan in papié. Sashé an papié ? Bah oui. É i paré, nora pi sashé plastik, nora sashé an karton. An karton. Karton, hein ? Ben, lé bon alor, ok. Salut ! L'île de la Réunion, mi di aou sa lé mignon, paysage merveilleux, et le ciel est tout le temps bleu. Tout le monde i dans séga, zorèy osi dan ta. Sé sak mi èm sirtou, tèlman sa lé kalou. Moin la ariv Marseille, moin la tonm si in bann zorèy. Zot tout la domann amoin si moin té i sort loin. Moin la réponn zot tout, bato la marsh in bon bout. Zot la rogard amoin konmsi moin té sort dan péi mèrvèy. Île de la Réunion, mi di aou sa lé mignon, paysage merveilleux, et le ciel est tout le temps bleu. Tout le monde i dans séga, zorèy osi dan ta. Sé sak mi èm sirtou, tèlman sa lé kalou. L'île de la Réunion, mi di aou sa lé mignon, paysage merveilleux, et le ciel est tout le temps bleu. An plis, létshi konm la, la pa bezoin mont lo pié, hein. Hein. Ou debout solman la, ou kas létshi. Ah, ben, létshi, an plis, dan lo fon laba, létshi lé in ti pé pli rouz, mé atèr la, lé bon, létshi ankor, ouais, lé bon, ya. Ah. Donk la, li lé bon pou sak sa fé la, alor. Atann, na gouté, na, ouais, na, ouais, bon. Ah, bien sir, létshi. Mé solman bann demoun i oi anou, hein, bann demoun an Frans, partou, sak i oi la. Ouais. Banna i di, La Rényon la, la, La Rényon, hein, fin d'ané la, ti létshi. An plis, sé dégradab, sa. Sa lé mignon, ouais. Paysage merveilleux, et le ciel est tout le temps bleu. Tout le monde i dans séga, zorèy osi dan ta. Ouais. Létshi blan, sa, ben. Mé li lé blan, li lé in pé rouz, hein, mé li di létshi blan kan mèm, hein. La Réunion, mi di aou sa lé mignon, paysage merveilleux, et le ciel est tout le temps bleu. Tout le monde i dans séga, zorèy osi dan ta. Sé sak mi èm sirtou, tèlman sa lé kalou. Moin la ariv Marseille, moin la tonm si in bann zorèy. Sèt ané, ou fé konm lané pasé la, ou donn in ti pé bann demoun, bann marmay an Frans, sé malad, sa la, la. Ben, hein ? Ouais, non, anvoy in ti pé, ben, isi, parske nou na in bonpé pié létshi anba é tousa. Oui, é tout lé plin, épi pié létshi lé o, donk, pou lé kas bann pié létshi la. Lé in ti pé annuiyan, hein ? Oui, mé isi, nou na grinpèr isi. Na grinpèr. Ah oui, non. Fé atansion, lé danzéré, mon ti pié létshi, hein. Sa, sé in bransh i kas sèk, sa, ou koné ? Ah oui. Ouais. É ou koné ke pié létshi la, hein, é pli bien sharzé la, hein, i fo ke lané avan, dé ke bann létshi fine kéyi, konmsa la, hein, kas tout lé bransh, kas tout lé bransh, ben. Parske nou, nou la pa tro kasé lané dèrnièr, é donk la, néna poin bokou, bokou, néna, mé lané dèrnièr, navé bokou plis, hein. Sèrtin plas, oui. Mé ou koné ke normalman la, dan la natir la, sé siklone ki kas le bann bransh létshi, tou lé zan. Siklone i ariv, li kas tout lé bransh. An désanm, an janvié, an févrié. Mé donk, di kou, apré lané ansuit, i sharz bien. Mé konm dopi in bon bout de tan, la pankor gingn siklone. Ah. Donk, sé pou sa ke le létshi i devien in ti pé de pli an pli rar, de pli an pli, i sharz de moin an moin. Donk, i fo ke sak la natir i fé pa, lom i fé. Sétadir ke lom, bin, dèk li fine kas tout le bann létshi, li kas tout lé bransh. Voilà. Hein ? Lé bizar, solman, in pié létshi, koman i fonksyone, hein ? Bizar, hein ? Ouais. É an plis, le problèm, sé ke rienk la fin d'ané, ou gingn in létshi, hein ? Ah bin, sé in frui de sézon. Non, lé konm longani, li lé in foi par an. Voilà. Bin. Bon, bin, mi kroi ke ni la arivé la. Madam la arivé. Eh, madam, sa ni la, sa, li lé an rotar, li. Parske lavé rali zordi, rali la boush shomin. Donk, di kou, té oblizé atann la rout ouvèr. Ah, nou na pas fé nout ti shomin, mé na pran anou kan mèm 1 èr d'tan édmi, hein. Eh, nou sa rod in pé Nou sa gard in ti pé pèrsi, in ti pé le tin. Hein, hein. Eh, fé in ti trik la, vit fé. Mé bon. Ah, OK, alor. L'île de la Réunion, mi di aou sa lé mignon, paysage merveilleux, et le ciel est tout le temps bleu. Tout le monde i dans séga, zorèy osi dan ta. Sé sak mi èm sirtou, tèlman sa lé kalou. Sa lé pou arivé ? L'île de la Réunion, mi di aou sa lé pou arivé. Ah, bin, pou in foi, ma... Ah, na d'moun laba ? Bin, na d'moun laba, koi. Oté, eskizé, hein. Na rali. Na rali, bin. Rali boush shomin. Bin oui, bin, mi sé pa konbien de tan na pou asiz laba su la rout, bin. Bin, na rien a prann. Le ciel est tout le temps bleu, tout le monde i dans séga, zorèy osi dan ta. Sé sak... Brèd lay, bin. Mésyé Daniel, li plant tout kalité zafèr, li. Sé bien, parske kan ou rant dedan, ou dékouv, i pous. Bin. Le plantasion, konm di, la fé la, la. Bin, mésyé Daniel na la min, sa, hein ? Li pran dé ti bransh dedan. Ah non, profité. Brèd lay, é kosa sa fé avèk sa ? Ou koné pa ankor ? Mé ouais, ouais. Ou lé parèy dan bann konkour de kuizine, néna in pé partou dan bann zot télé la, la, ou pran. Apré, ou va oir kosa i fo fé avèk. Apré, bin, gard salad, salad lé bon, la, bien. Lé zoli, hein ? Ouais, mé koman sé pété, ya, konmsa, mi di sa, hein, parske si i pran, i manz pa li, la. Bin. Hein, apré, épi bon, ya. Ah, zoli, hein. Bin. La, di amoin konmsa, bezoin kat zépis. Kat zépis, laba, la. Ouais, mé ou na bezoin in fèy, parske mi èm pa sa. In fèy, le tin osi, néna, hein ? Le tin lé bon, ma fine pran. Le tin lé bon. Zinzanm, sa, poukoi, zinzanm, mi koné pa ousa i lé. Alé la, ya, ou voi pa koman sort su la tèr, la ? Ah, lé vré. Parske pandan tout livèr, li té dor. É la, mintnan, li lé sou la tèr. Voilà. É sa, sé kat zépis, sa. Ah, moin, pa bezoin, bon, fé amoin kat zépis. Fèy asé. Fé atansion, kan i tonm, i glis in pé, té la, hein. Koné ? Je sais. Ah, bien, la, rogard sitrouy. Oui. Sitrouy. Sa bann sitrouy i vien gro la, sa ? Bin, i vien gro, sa. Bin. Lé zoli, hein ? É, le soir, lé pli gayar, alé ramas légim, hein ? Bin, i fé, lé fré, lé bon. La natir lé plis... Ouais, la, an plis, lé an été, la, donk, fé tré bon. Kosa ou di ? Li di zot lé parèy. Akoz ? Parske zot i kas le létshi lé pli pré, lé vèr. Ouais. É laba, ou fo alé dan le fon laba, lé rouz. Bon, lé vré, la moustik, la fourmi, mé kan mèm. Ouais, mé moin, mi na la gout, mi gingn pa marshé tro la, aktièlman la. Ah la la. Donk sé pou sa. Bin, ou la pou la gout, ou gingn marshé, non ? Apré, di fanm, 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 fanm la. Ah. Kèl fanm ? Fanm na kouraz osi, fanm, hein ? Ouais, kafrine. Non. Malbarèz osi. Parske nou na inn la. Tout na kouraz, tout. Ah, non, pou fini kas tout suit, non ? Kas aou, sa néna pou kasé. Sa sé koi, sa pran la ? Le tin brézilien. Tin brézilien. Ah, isi, pa bezoin alé loin pou gingn tout zafèr. Dovan la kaz mèm, néna. Tout lé bio. Hein ? Ah bon, sa, hein ? Kat zépis, néna konmsa. Kat zépis, néna mèm si pli o lot koté. Lé bon, la. Ah, pa bezoin. Alé. Ébin, talèr la, nou la parti ashté in melon dan bor shomin, hein, Sint-Sizane laba, koté Carrefour, pa tro loin laba, nou la trouv in mésyé bien zanti, hein, la vann anou in melon. In ti melon, pa tro gro. Ébin, sak mi sa fé, sé ke mi sa éséy de skilt in ti trik, désine in ti trik dan in melon, parske toultan, demoun i di ke melon, bin, lé fé pou manzé, mé lé fé osi pou rogardé. Défoi, melon i pé fé la déko osi. Donk, mi sa skilt in ti trik dan le melon, hein. Donk, ou koné ke moin sé in malbar, hein. É lé malbar la, ou koné kosa i èm bien désiné. La plipar dé malbar isi, a La Rényon, i èm bien sak i apèl le homme indien. Dayèr, moin, mi néna inn lé gravé la. Voilà, li la. Hein, lé gravé, oui. Sé in, koman i di sa, in tatouaz, voilà, in tatouaz. Té mèm tatouaz, mi koné pa, hein. Donk, mi sa fé inn, hein. Alor, le homme indien la, hein, néna plizièr kalité de homme indien. Ou na le homme indien tamoul, ou na le homme indien tradisionèl an Indi, apré ou na le homme indien o sanskri. Le mien lé o sanskri, hein. Sé in pé le homme indien k'ou pé retrouvé sur la grande statue de Shiva, à Maurice, laba, hein. Alor, i komans konmsa, hein. Komans konmsa. Konmsa, la. Sé in pé konm in troi. Hein ? Komans touzour par in troi. É le troi, la, li lé sakré shé moin, li, parske mi èm bien la lèt troi. Poukoi troi ? Parske le troi, sé osi troi C. Troi C, sé le sign de Kaz Kréol Konstriksion. Troi C. Hein ? Donk, dan le home indien, ou na vréman le troi C, hein ? Donk, rogard la, hein, ou na le troi, apré ou na le C tout de suit apré. Donk, le home i komans par in troi, é ansuit, ou repran la point du troi, ou remont an o. Alor, ou na dé fason, soi ou désann, ou soi ou désann é ou remont, hein ? Zénéralman, moin, mi èm bien sélui ki désann, konmsa, é ki remont. Voilà. É konm le home na touzour sa lune an o é le poin de la lune. Voilà. La, ma désiné é mintnan, mi sa skilté. Sétadir ke mi sa fé sak i apèl dé zinsizion a l'intérieur, konmsa. Mé normalman, i fo in bon ti kouto, i koup bien. La, zordi, le mien, i koup pa trè bien. Mé lé pa grav. Nou sa fé avèk. Nou retrouv in ti linstan kan ma fini. Sé bon ? Alé. Ou la vi le kouto ke mi fé sa avèk, sé in kouto avèk le dan. Sé pa sa k'i fo fèr, hein. Sé in vré skalpèl k'i fo, hein. Skalpèl, sé bann zafèr ke banna i fé, i opèr demoun avèk la, hein. Mé avèk sa, lé in pé pli konpliké. Mé voilà, mi gingn anlèv dé ti morso konmsa. Donk, mon home, i komans èt a pé pré bon. Mi sa fé ma lune la mintnan, hein. La lune lé in ti pé pli fasil. Voilà. Mé sé vré ke le kouto, kan i koup pa la, hein, é konm moin, ma pa linèt zordi, donk, lé ankor pli difisil. Mé konm la pran amoin su le fèt konmsa, voilà, é la, mon poin. In ti poin. É voilà, le home indien dan in melon, avèk tout sak i fo, le troi, la ke a l'arièr, la lune é le poin de lune. Voilà, bin apré nou va manzé talèr, hein. Ok. Mé bon. Mé bon. Ok. Mèt sa a koté, misié. Kosa la fé ? Hein ? Film Bernard, nou di Madame Bernard. Eh, Edwige, Edwige. Edwige, Madame Bernard, alor ? Non, Edwige. Ah, bon, alor, bonjour Bernard. Bonjour, koman sa va, Jean-Claude ? Sa va bien, sa va, sa va. Kisa nou atann manz ankor, létshi té la, la. Atansion, létshi fé grosi. Ah bon ? Létshi fé grosi, Bernard ? Non. Edwige la di konmsa, èl la di sa, létshi bio, sa. Ah. Fo manz osi avèk modérasion, létshi. Fo pa... Oui, létshi bio, sa, atansion. Ah, zot i koné, zot i boir lalkol, la. Hein. Mé kan shé zot la manz in paké létshi, i soul azot osi, hein. I soul osi ? Létshi sèk i soul plis. Ah bon ? I soul plis, oui, mi koné. Eh, mé kosa sa, tousa, létshi, la, la, bin, Noël lé pa loin, hein. Noël lé pa loin, é Noël, sé létshi. Ouais, Noël, sé létshi. Konm sé périod lé fèt, é bin, voilà, sa fé anou koi, la, alor ? La, mi sa fé in roti kok. É apré, mi sa pran lé létshi la. Donk, dan la sos du roti kok, la, mi sa tourn dedan. É apré, i mèt ali otour du roti, i fé pli zoli. In kok o létshi, alor. In kok o létshi. Mé apré, i manz le létshi oubien zis pou fé zoli, sa ? Ah, non, sa, i manz tout. Avèk le kok ? Bien sir, avèk modérasion. Avèk modérasion. Avèk modérasion. Ah oui, parske létshi i soul osi, hein. Ba, létshi i soul osi. Ah, atansion, sa va èt sou in instan, ouais. Ouais. Sa va, i komans èt sikré. Lé bon, alor, hein ? É bon, Bernard, voilà. Bonjour. É bonjour. Donk, zordi, bin, bonjour a tout demoun i rogard Kanal Austral é Piment TV. É sirtou lé jan i èm bien mon kuizine. Hein ? Mi remèrsi azot. Ouais. É apré osi, in bonjour a Nilo de Salines-les-Bains. É kisa lé Nilo la ? Sé kèlkin ki travay CGSS, ki okip tout lé mézon CGSS, Salines-les-Bains. Ah bon ? Ah, i fé in ti koukou. Anfin, i fé in ti koukou, ouais. Bonjour apré. In ti bonjour a Yanis, Léna é Nicolas. Lé bon. Ba, é Karen. Internet, zot, hein ? Ba. Ouais, sur la chaîne YouTube de Kanal Austral oubien sur kanalaustral.tv. Voilà. É sirtou, ba, zot i pas in bon Noël, in bone fèt. É fé mont azot in ti grap létshi, mé sé pou fé pa bav azot tro. Ba, sé sa. Pans azot, amenn in ti koli létshi pou zot. Voilà, sa, létshi La Réunion, létshi bio, létshi Saint-André, létshi Bassin Labou, létshi Studio Bassin Labou, létshi Kanal Austral, koi. Kanal Austral. Voilà, létshi Kanal Austral. É in ti bonjour a lé zami de Lyonnais. Lé bon ? Ouais. Bon, bin, ok, koman sa i komans la ? Parske la, nou na la min la, Edwige. Valide la kanmèm zordi, alor. Ah, éséy, éséy. Hein, ce soir, parce que aujourd'hui, c'est ce soir qu'on fait la cuisine. Edwige, i sa fé in afèr osi. Épi osi, sé koi ? In bonbon. Sé koi sa fé ? Gato maniok. In gato maniok. Ouais, bin, la fine komans préparé, alor. La fine komans préparé. É la, kosa ou la fé konmsa dan lo gato maniok la, la préparasion la fine fé déza, sété koi ? Non, pankor. Nou fé in moud solman. Fé in moud solman, alor, hein ? Dakor, alor. Eh, gard sa. Banna i amenn tout, hein, de sik, zot karé d'bèr, tout. Na tout in ti pé la farine, tout sa. Ah, bin, la, sa, moin, mi shèrsh pa la farine. Ah. Bin, la, i koné, néna défoi isi, i mank dé troi zafèr. Ah. Kalkil son afèr, li va. Dakor, alor, lé bon. Donk, in ti, parske souvan défoi nou di toultan i fé la kuizine, é zamé nou voi, nou fé in ti gato maniok, in ti trik konmsa, ou konpran ? Ouais, mé la, sa fé gato maniok dési, parske lo four isi, non, non, bin, la fé a lansièn. Fé a lansièn, non, fé a lansièn, ti fé d'boi. Dakor. Avèk lé sarbon dési, sarbon désou. É Edwige la di ke néna dé bonbon osi, bonbon, sé koi sa ? Bobo piman. Bobo piman. Néna osi samoussa. Dakor. Parske azot, souvan, zot i fé bobo piman, samoussa, sa. Bin. La, zot la préparé é sa mèt o fé solman isi. Ouais, zis pou fé frit. Voilà, konmsi néna pa ke nou sa manzé zordi, alor ke nou néna tout kat la, hein, pi si va di lot koté laba. Bin oui. Bin, de tout fason, moin, si va di, nou manz bien, nou dé li, non ? Ah, bin oui. Ah oui, ouais. Sa di ou ? Lé bon, alor. Ok. Si va di, kosa ou tann fé la, ou skilt ou mèm ? Ouais. É ou la pran in ti zistoir zordi pou rakonté, non ? Pétèt apré. Pétèt apré ? Bon, nou atann apré alor, hein ? Dakor ? Ouais. Ok. La, nou rogard in ti kou lo kok. Finaliz ali in ti pé son nétoiyaz, sa kok dan lo fon la kour laba, sa, hein ? Bin. Bin, hein, la, nou la annuiyé parske dan lo fon la, nou la swa in volay, nou la swa in kok, nou la mélanzé dé. É apré, a in moman doné, nou koné pi sé kèl lo kok, lékèl sé lo volay. Ah. Hein ? Koman i fé ? Hein ? Bin, atann ke la krèt la fine pousé. Bin. Kan la krèt la fine pousé, la, nou voi, hein. La, ou pèrfor ali in ti pé, in ti pé, zis pou lé bann koup in ti pé partou pou gingn zépis, zépis dedan. Voilà. Apré, kan nou fé, apré, mi la fé, apré. Ou va voir apré. É sa, sé in kok, Bernard ? Sa, sé in kok. É nou pé fé sa avèk in poul osi ? Bien sûr. Ah, avèk in kanar. In kanar roti, lé myé ankor. Kanar roti o létshi ? O létshi, bin, a la dinde. Dinde osi. Dinde osi. Moin la di dan mon préanbil ke normalman i fé avèk dinde, mé kom dinde lé in ti pé dir, la shèr, sa pou manzé, i fo ral isi. Apré, lo gou de la dinde lé pa parèy k'in kok, hein. In ti pé, na plis de gou dan in kok, Edwige, non ? Ah oui. Hein ? La dinde lé dir, la viann lé épé, épi pa tout lo moun i èm. Dinde lé fé pou fé dé, koi, dé zéskalop de dinde, in kari, sinon. Kari osi, hein, in sivé dinde, i fé sa ? Oui, oui. I fé osi, alor. Bin, néna in mésyé i di amoin konmsa ke li va donn amoin in dinde pou Noèl, li apèl mésyé Bénard, é li lé pint shé nou, hein, li abit a la Plaine des Palmistes, mésyé Bénard. Li la di amoin, li néna in dinde ke li va donn amoin pou Noèl, ke nou va éséy de fèr. I paré ke lo dinde lé parèy in ti zotrish. La di Léo, hein, i fé prèsk 60 santimèt sur pié an otèr, parèy in ti zotrish. Donk, li va amené bientô, nou va voir, hein. Nou va fé ali in ti koukou parske tou lé zour, mésyé Bénard i gard nou la-o, la Plaine des Palmistes, la-o, hein. Bin, bonjour à vous, mésyé Bénard. É bin, la proshèn foi, di mésyé Bénard vien manz in kou. Bin oui. Bin, di ali vien avèk son madam, di ali vien avèk son madam manz in ti bout avèk nou. Mé bon, alor, é lo zour la, li va amenn lo dinde, alor, hein. Ok. Parske li la fine promèt amoin lo dinde. Li soign lapin osi, in bonpé la-o, la Plaine. Oui, nou koné, lapin osi, té fine donn anou. É lo méyèr dinde, sé roti mèm, hein. Voilà. Bernard, la, kosa ou fé la ? La, mi sava mèt dé ti lay la. Hein ? Dé ti, lé tann. Lay, zinzanm, ou la mèt dan lo pilon. Ba. Ouais. Apré, koi, de sèl, poiv, konm dabitid. Bin, pankor mèt de sèl solman. Bin. É sinon, Jean-Claude, sinon, koman sa va ? Sa va bien, mé néna in pé la gout, ou la vi, mé la, an savat, hein, gard sa, mé la, an savat, parske mon, mé néna la gout dé koté la zanm la, mé ma parti voir in doktèr, i apèl madam Hatcha, hein, li rogard anou bonpé osi, madam Hatcha. An fèt, madam Hatcha la, li lé doktèr, mé li lé osi mon klian, ma u lokazion de fèr dé mézon pou li. É donk, di kou, li la di amoin konmsa ke, ah, poukoi, mé poukoi éséy in médikaman a vi ? Donk, li donn amoin in médikaman é mi pran tou lé zour. Sof ke li la di amoin konmsa, lo médikaman la, dèk ma komans pran, va déklansh la gout for mèm. Donk, dopi 15 zour, mi néna bien la gout mèm, mé pétèt ke fo éspéré k'avèk mon médikaman a vi, ke ma pran, hein, tou lé zour, hein, tou lé zour. É bin, pétèt mi nora in ti pé moin la gout. Mé bon, hein, bon, nou arèt de parl si ma gout, parske demoun la di konmsa, té, Jean-Claude, tou lé zour nou parl si son gout, son gout, hein. Voilà, la, kosa ou mèt andan la ? La, ma mèt in ti morso de, in ti fèy de kat épis. Kat épis, kat épis, hein. La, sa, é dedan, in ti pé poiv, de sèl. Ouais. É apré, mi mèt in ti pé le tin. Le tin, mi kraz ansanm. Hein ? É bien la, avèk le foi, tousa la, sa, nou sa fé in ti zafèr, nèspa ? In éskalop de foi. Oui, le foi, i fé in éskalop, sa, hein, parèy foi gra. Foi gra. In pé gra, mé pa ankor gra. Ah bon. Voilà. Out pilon, in ti pé pti apré pou machin. Ah bon ? Sé bon, hein, la, sé sa, nou nora asé apré pou le gro kok. Hein, le kok la, ou sa fé ali avèk la pat, avèk la tèt, tout avèk. Tout, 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 tout. Fé tout in sèl kou, alor. Ouais. Té, li sa fé la tèt roti, la tèt kok. Déza manz sa ? Bien, la, ou la tir zorèy èk lé zié ? Bin, la pi rien, la pi, bin, lé vidé. Non, ankor, non, ankor la krèt, épi le bèk la pi, hein. Le bèk la pi. Lé zié, non, ankor. Ah, non, ankor. Lé zié fo anlèv sa, non ? É i manz osi lé zié, non ? Hein, lé zié poison, mi koné i manz, mé lé zié kok i manz pa sa. Edwige, i manz pa zié kok, non ? Fo tiré, fo tiré. Fo tiré. Hein, hein ? Voilà. Té, la ou déglob ali, ou la, hein ? Ah, ou gard sa. Té, gard sa, té, ou lé kriminèl, bien non ? Ma pa kouraz sa, moin. Voilà. La, nou la vi koman i tir lé zié. Koman i fé ? Ou koup an kat koté konmsa ? Sé antié. Mé nou noré di, donn aou pou skilte dan le melon, ta la, la, hein ? Ah, ou skilt la tèt kok, parèy, moin, mi skilt melon, hein ? Voilà. Ah, mé Voilà. Voilà. É donk, sé zié la, la, i manz pa. Hein, zèt ali, li fé pèr amoin, té la. Zèt ali, loin, le zié kok i fé pèr, sa, té. Eh, ou la vi koman i fé pèr ? Imazine, hein, soi ou lèv, hein, ou bit avèk dé zié kok. Té, sa lé pa bon, sa, hein. Kosa ou di, ou ? Ah, mi èm pa li. Ou èm pa li, bin, moin non pli, alor. Lé bon. Bon, la, mi sa pas in ti kou a la flam avan, hein. In ti kou a la flam, lé bon. Voilà. Mi la in pé. Alor, Bernard, koman ou trouv nout nouvo fé ? Té, lé zoli, hein. Dézièm foi, hein ? Lé zoli, hein ? Ah, le dézièm batèm, la, hein ? Hein. Li lé la, Jean-Claude. Avèk bon kado Noèl, hein ? Ah, kado Noèl pou la kuizine, sa. Ouais. Ah oui. Fé plézir in pé de moun. Eh, ma la asiz atèr la, ma la kalkilé koman fo fé ali, hein. Bon, lé in pé méyèr ke lot. Lot lavé 4 an, 5 an apépré. Tout tol fine in pé pouri. Donk voilà, mintnan nou néna in... Sa la, in ti kou. Lé parti pou 2017. La, bin, lé parti apré 2017. 2016. 2016. La, ou mélanz avèk koi, la ? Ou mélanz avèk tout bann zépis la, alor, hein ? Voilà. La, ou mèt bien partou, ou fé rant bien partou dedan. Voilà. Ou va pa mèt bonpé lay, parske si, lay, fo pa i bril, hein. Donk lay, ou va razout in ti pé apré, a la fin de kuison, hein. Fin de kuison, nou mèt in ti pé lay, ouais. Donk, lé pa tré konpliké pou fé, hein ? Pa bezoin. Ouais. É mèm sa, sa pé èt in bon repa de fèt, sa, hein. Sa pé èt in bon repa pou Noèl, pou jour de l'an, in bon kok, hein. Ouais. Épi apré, sé le mèm prinsip ke si ou vé fé avèk la dinn, hein. Bien sûr. Donk, ou rouv in ti pé partou. Konmsa, mé la, ou rouv in ti pé partou, la, la kuison, i déformra pa in ti pé, hein. Ah, apré, i déform. I déform pa, pa bezoin ratash ali apré, rant la kord pou avoir ali, tout, non. Ah, pa bezoin atasé. Ah bon, dakor, parske le mazosis, mé pankor arivé dan la kuizine, hein. Ah. I amar pa isi. I amar pa isi. Shakinn son teknik, sa, hein. Shakinn son teknik, hein. Shakinn son afèr, hein. Donk la, ou frot ali bien, machin ali bien, é dan out zafèr la, hein, i mélanz pa siav, tout sa, hein. Ah, non, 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 non. Hein, la semèn dernièr, nou lavé la Chine, shinoi, hein, ah, mé shakinn, non, mi rèspèk la kuizine banna, sé tré bon, hein. Mi fé nout kiltir rényoné, dakor ? Ah. Apré la, mi rèspèk la kuizine shinoi. I di pa, i vé pa dir ke moin, i pé ariv amoin, défoi, ariv dan in restoran, anvi manzé son kiltir osi. Le shinoi, ou konpran ? Ah ouais. Mé aou, siav ou vé pa, hein ? Non, pèrsonèlman, mi préfèr fé la mienne a ma fason, sé tou. Ah. An rèspèktan lézot, hein. Ouais, ouais. Bin, lé bon, alor. La, ou la bien mas ali, ou la, hein ? Ah ouais. Lé bon. É ouais, vi la pli i komans tonbé. Fo pa ke mi fé konm la dernièr foi. La dernièr foi, kosa la fé ? Mé sé konm si nou la gard mon pous, mé an dedan. Hein ? Ouais, oui. La, ouais, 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 ouais. Hein ? Ou voi ali la, hein ? Ouais. Hein ? É la ? La ou asézone ali bien. Ou la vi la pli koman i tonm ? Eh oui. Di amoin in afèr. Koi ? Di amoin. Eh. Alé pa mèt kaméra déor sou la pli. Ah, oula. Mi fé pa sa. Mé la, non, mé ali, ali, la. Eh, mé té étoné, ouais, parske, atann, té bien asiz, rogardé konmsa. Ouais. Mé ouais, Dil mèm, i apèl Dil. Loy, Loy, Loy. Loy. Loy, Loy, Loy. In instan apré, bin, mi oi, i arèt. É zot ankor dan ropas, bin, eskiz anou, parske lo kaméra la rès dan lo. Tout. Eh, mésyé Loy la di konmsa, domoun la di ali koman sé son fot, parske sé son tèt la bril. Non, mé sété pa sa fot, sé pa, sé pa, sé pa zot fot. Si ma lès lo kaméra déor sou la pli, mi di, sa fé, ah, moin la fé la fot, la pèrsone d'ot. Oh la la. Ou oubli kaméra sou la pli. Bon, mésyé Loy, la proshèn foi, ou rovien fé in repa, tout fason, é la, nou va bien rogardé, kaméra lé bien. Li vien an plis, parske fine di anou, li rovien, li fé final, hein. Mé bon, li va fé lo final, hein. É la, nou va pran in kaméra étansh. Bon, bin, bon, nou kontinié alor avèk lo kok. É la, nou lé bien, lé bien asézoné. Lé bien asézoné, hein. Ah oui. Nou lé pa sou la pli é lé bien asézoné la, hein. Bien asézoné. Lé bon, alor. Épi, oui, sa fé frit samoussa ? Oui. Samoussa poisson. Samoussa o poisson. É sa, samoussa, ou mèm la fé ? Ah, ou mèm la fé ? Oui, oui. É koman ou fé sa ? Bon, donn pa tout lo sekré, parske mi koné out ti sekré. Mé an gro, koman ou fé ? Ah, bin, sé la pat, bin, apré, ou fé avèk lo ton, ou mélanz lo ton avèk sé zépis, in. Dakor, é kèl zépis an gro ou itiliz ? Piman, zinzanm, in ti pé kimin, zoignon vèr, kotomili. Dakor. D'apré, é la pat, sé ou mèm ki fé ? Non, la pat, sé la pat, Ou pran la pat dirèkteman, in ? É souvan ou fé sa lo week-end, tousa, kan néna moun, tousa, ou prépar out ti samousa ou mèm, ou prépar tout ou mèm. Ah oui. É lé tradisionèl, samousa isi a La Rényon, in ? Ouais. Ouais, ouais. Mé si sé bien, sé mon afèr, la. Ébin, zot la vi, la pli i tonm, in ? É ma di zordi, mi mètra pa kaméra sou la pli, in ? Mé amoin, mi pé alé in pé sou la pli, non ? Non, poukoi ou vé alé sou la pli ? Mé i paré ke la pli i rann sèrvis domoun, i pirifi lo bann moun, i fo marsh in pé sou la pli, parske koméla, la, in, nou marsh pi sou la pli. In ? Bin, épi apré, défoi, néna in pé d'moun, néna in pé shagrin, i vé plèr in pé, la, in ? Bin, zot sava sou la pli, zot i plèr. Ké pa lo morso ? Ah bon ? Ouais, sa plèr sou la pli. Omoin, konmsa, i voi pa larm koulé. Ah, dakor. Bin, ou voi ? In ? Ékout, Edwige, laba, di la pli tonbé, la kaz koulé. Ah. Lé gayar, in ? Ah oui. Lé gayar, la natir. É kosa ou fé la, ou ? In ? Kosa ou fé la ? Bin, mi zoué in pé dan la pli. Ah, bin, pa rien pou fé. Pa rien pou fé, bon, sa, non, pa tro. Ah. Bin. Rogard koman nou fé in roti, oui. Déza, nou poz lo marmit la, lo bol la. Konbien kilo roti i fé sa ? Bin, i doi fé apepré 2 kilo 500, apepré. Ouais. Lé gayar, mintnan, la plas pou I fo arèt konmsa mèm, in. Ouais, ouais. Nou va mèt in pé lo poi dedan, in ti pé tout a la plas. Ah. Bernard i larg lo poi tout suit dan luil, konm luil lé bien sho. Apré, fo pa parti bout, i pas dan la boush. Sa i pas dan la boush, sé gadiak, koman i di sa ? Gadiak. La, nou mèt in ti pé dolo, parske omoin la, li vien pa noir, in. Voilà. La, Edwige, ou sa fé gato ? Non, sa fé bobo piman. Ah, sa sé bobo piman. Bobo piman. Voilà, é bobo piman, sa, ou mèt andan la. Avèk lo poi, nou la moulé, nou la moul lo poi. Oui, bin apré, mi mélanz avèk sèl, piman, safran, in ti pé de silon. Silon, in ? Oui. Ouais, silon, sé vin dion, sa, mèm shoz ? Non. In, sé pa parèy, alor ? Non, non, silon, sé kimin, an fransé. Kimin, ah, dakor, alor. Apré, nou mélanz ali bien. Oui. É apré, nou fé dé ti boul pou fé frir apré. Dakor. Donk, lé pa tro konpliké, fé bobo piman, alor. Non. In, i di bobo piman, mé ma pa antann dir, ou di mèt piman dedan. Mé si, ma di, mèt piman, mèt in pé piman avan, alor. Dan lé zépis, oui. Alor, é in pé d'moun i fé bobo piman san piman. Sa, ba oui. Mé donk, i apèl pi in bobo piman, i apèl bobo poi, non ? Oui, in bobo poi. Ah la la. Ouais, oui. Lé fasil, in. Sé fasil. Mé apré, i fo avoir lo kou de min. Ouais. Konm on di, in. Dan tout shoz. Épi, ou sa atak out bonbon piman ? Bin oui, ou fé lé ti boul la, konmsa, lé pli fasil. É koman ou fé bonbon piman ? Avèk koi ou fé sa ? Poi ? Avèk gro poi. Avèk gro poi. Nou mouy gro poi, bin avèk, apré nou mèt lé zépis, piman, silon. Silon. Ah, Bernard i di pa son sekré. Na poin sekré, tout lo moun i fé parèy. Tout lo moun i fé parèy. Sé lo kou d'min, konm la di, sé lo kou d'min ki kont. Bin oui. Bernard. Fo la bien. Donk, ou pran poi, oui, gro poi. Ou mèt tranpé, in, la vèy, mèt tranpé, apré i moud. Oui. Apré, ou mèt lé zépis osi, piman, sèl, silon, sé sa. Dakor. Apré, ou mèt zoignon vèr, kotomili. Apré, ou mélanz lo tou. Dakor. Avèk in pé safran osi. In pé safran. Oui. Bin, apré, ou fé dé ti boul. Moin, mi fé dé ti boul pou alé pli vit. Kan ou na bonpé bonbon a fèr, lé pli fasil pou. Tandi ke sinon, sa ou pèrd lo tan a fèr dé ti boul épi mèt dan la poêl, luil sho. Dakor. Donk, kan luil la fine bien sho, la, ou larg dedan. Bin, la, ou aplati dan, ou aplati dan lo doi. Fé in ti trou o milié, in. Ah, ah. Lo ti trou o milié, sé poukoi sa ? Fé zoli oubien pou ke i kui bien ? Sé ke luil i rant in ti pé dedan osi, sé lo mod an plas. Ah, sé mod malbar. Ti trou o milié, sé mod malbar. Sé lo ti trou. Ah, bon. Fé pa malbar, fé dé ti trou partou. Lé ti trou, lé ti trou. Ou koné la shanson Lé ti trou, la ? Koman i fé lo ti trou ? Ah. Avèk lo ti doi, in ? Dé ti trou, dé ti trou, rienk dé ti trou. Avèk lo ti doi, an plis, in ? Dé ti trou, rienk. Bernard, Pa sa zafèr dan out la gèl. Oui, bonom. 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 Li lé bien, moin, bonom, li lé, Bernard. Bernard, joué le jeu. Bernard, joué le jeu. Oui, mèrsi. Oui, pa de problèm, mèrsi. Hein ? Ki pou dir aou, Matlo ? Ah ouais. Hein ? Ah, moin pa manzé zordi. Ou pa manzé ? Zordi, moin pa fin. Ou pa fin, alor. Moin néna rien de doulèr. Gout samousa to madam. Gout samousa to madam. Mon madam. To madam. Gout samousa to madam. Samousa madam lé bon, hein ? Lé bon ? Ouais. Bien bon. Nout sekré, non ? Ah ouais, ouais. Li la donn nout sekré. Lé bon. Alé, alé, super bon. Lé bon, alor. Samousa o poison. É si domoun na bezoin dé, troi samousa pou fin d'ané, apèl ali. É, i pé apèl out madam. I fé dé, troi ti komann. Bin, bien, néna in niméro téléfone tout de suit. 20 74 22. 06 92 20. 20 74 22. Voilà. Normalman, ou parl pa dan la boush, hein. Lé bien bon poison, néna in bon ti gou. Sak i yèm koton mili la, néna in bon gou koton mili, ou sinon, li pé mèt avèk zoignon vèr osi. Sak i yèm pa koton mili. Pou baba osi. Pou baba osi ? Lé bien bon, hein. Lé bon, alor. Ouais. Anou poz in ti morso tin dedan. Poz in morso tin, mé moin, la fine poz in ti pé lo tin brézilien pou la kasèt la osi, hein. Ba. Fo pa fim ali bien. Ba. Bon. La, nou sa prépar lo létshi pou lo kok. Zèf péi. Sé lé zèf péi. Ofèt, la, ofèt, ou koné kosa ou, Jean-Claude ? Ofèt, La Rényon, la, nou néna tout zafèr, nou, mé solman la, nou la pèr, nou préfèr alé pran lo produi arivé, ki sort tèl plas. Nou néna tout lo matérièl k'i fo isi. Donk, sé ékout, anou fé in roti é invant nout roti nou mèm. Ah ouais. Konpran ? Ah ouais. Inproviz plito, hein. Inproviz nout roti nou mèm. É mi asir aou, la fin d'ané, kan lé jan i fé sa, lézot, é la, nou, azot i anlèv lo grin, hein. Ba. I anlèv lo grin dedan, hein. Ouais. Lo grin, i manz pa avèk. Ah bin non. Sinon, in ti marmay i sa manzé, donk, épi osi, sé in pé pou la protéksion lé zanfan osi. Sinon, on va alé, apré, lé grav kan mèm, hein. Fo pa se, a fé lintèrvansion, pa la pèn. Mon matant Charlette la fé, hein. Mèt in ti pé dési. Fanm, fanm ? Oui, zis pou in ti pé lo gou. Fanm, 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 fanm. Ah, mi koné pa, hein. Ah. Fanm madam ? Fanm madam. Mi koné pa. Fanm madam, alor ? Hein ? Sa, mon matant la fé sa, mé sa pa di in afèr parèy, parske moin, laba, o Ralph Mosové. Ah, sé vré, ou di ninport koi avèk mon alkol. Rom ? Bon, sé rom, hein ? Ouais, talèr kan li va monté, sra zoli. Sé bon ? Ok. Sa mèt in ti pé dolo dedan. La koulèr lo tomat, moin bien. Sa i va ou la kalkilé la ? Moin antrinn kalkilé koman Bernard i fé pou avoir in sos in pé noir konmsa. Pétèt li mèt in pé siav dedan la, li pa di rien pèrsone, hein. Li la pou kozé, sé bien, li oubli lo marmit. Li oubli lo marmit, i fé lo poulé la kri in ti pé desou. Apré, kan li la déglasé, non, mé lo poulé lé pa kramé, non ? Non, lé pa kramé. Sé kan la déglasé in ti pé, voilà. Mé lé pa tro grav, hein. Bin. Konmkoi, kan ou mèt in kok o fé la, la, fo vèy ali. Ah, vèy ali. Fo vèy pa li la, la, in instan, sirtou kan lo fé i tap konmsa, i pran konmsa la, hein. Fo vèy ali. Alor, rézilta final i kont. Hein ? Ouais, nou atann lo rézilta final. Ouais. Sé bon ? Ok. Ok, alor. Jean-Claude i fé in ti pé lanimasion avèk sa gitar. É Bernard, kosa ou razout dan out marmit ? Atann in ti pé lay, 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 ti lay, sa ? Ti lay, sa. Ti lay, alor, lay shinoi ? Bin, pou gingn in ti gou. Dakor, pou donn in ti gou. Planté dan la kour, hein, bio. Ah, bio, planté dan la kour. Bin. Sort shé ou, sa ? Apré, mi sa larg sa dedan, lo ti shanpignon la. Omoin, li rant dan la shèr. Dakor, in pé de shanpignon de Paris. Voilà. Ok. La, in pé shanpignon. Si mèt lay o dépar, la, apré. Apré, li bril. Bin. Donk la, ou pil in pé lay avèk koi, la ? Tèl k'il lé. Tèl k'il lé, konmsa. Bin. Pou razout dedan. Edwige kontinié nétoiyé in ti pé bann létshi, anlèv lo grin. Ba oui, ouais. Non, pou lasézonman, oui, asé. Ouais, intans. Kout pié lé amaré. Koi, manké ? Koi, mon pié ? Oui. Mon pié, mé sé ou la amar mon pié ? Oui, ma la amar out pié parske i paré ke lé bon kan i amar lo pié konmsa, mé la, i fo tout domoun dan loséan Indien i oi mon pié. I fo déplas ali in ti pé pou pa i sèr tro, pou pa lo san i rès, mé la, la gout dan pié. Voilà. É ou koné kisa la di anou sa ? Ouais. Ah. Sé in nounours. Nounours, sé in Shinoi, la, li fé la kuizine dèrnièrman. É li la fé la kuizine avèk in élastik dan son min, kan li na in pé doulèr, tu vois, li amar, li déstrès é tousa. Ouais. Moin, mi lé pa strésé dan pié, hein. lé strésé dan la tèt. Voilà. Parske néna bonpé travay tou lé zour pou fé. Mé i paré ke lé bon, i azi. I azi. Donk sa, an plis, sa, sé in ti métod demoun lontan, sa, parske lontan, mèm bann ti marmay, zot i mèt in élastik défoi pou sèr in ti pé, koup in ti pé le san, i di pétèt le san i sirkil in ti pé. Anfin, mi koné pa tro koman i fonksionn. É alor, bin, du kou, le fé ke la ma osi soulaz in ti pé. Soulaz in ti pé. In ti pé. Pétèt le doulèr va reprann talèr, mé pou linstan, i soulaz in ti pé. Ouais, pétèt. Sa va in ti pé lay la, avèk, voilà, lay. Dakor. Donk, ou mèt tout suit lay, in ? Ouais. Moin, li mèt, moin, li rant andan dirèkteman. Dakor. Roti fo èt bien kui, in. Zèt in pé d'sèl, gro sèl. Ouais. In ti pé mèm, in. Ouais, bon. Poukoi ou di bien la, i razout in ti pé gro sèl ? In ti pé gro sèl. In ti pé gro sèl. Bin, parske sé pa le sèl fin, sé le gro sèl, donk in ti pé gro sèl. In, é défoi, i di in ti gro sèl. In. Ah, moin osi, mi néna in ti gro kamarad. Néna in kamarad, li lé in pé gro, mé kom li lé in ti marmay, mi di sé in ti gro kamarad. Ah bon ? Bin. Bin. Épi, mi néna in ot marmay, in, sé in gro ti marmay. Parske li lé mèg, li lé pti. Mé li lé tèlman, OK, bin, sé pa in nounours, la dernièr foi nou la vi nounours, in. Li lé zanti in pé, sé in gro, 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 kan ou fé in gro bizou kèlkin, la, sé in gro bizou, in. Ou di pa in gro ti bizou, mé li, sé in gro ti marmay. Bin. Bizou. Bin, akoz nou isi kréol, i di touzour in ti, in ti, in ti, in gro. Bin, sé nout fason de kozé. Nout fason de kozé. Bin, sé sa ki fé nout kréolité. Sé sa ki fé nout kréolité. Bin. Sa fé dé galèt de maniok ? Oui, sa fé dé galèt de maniok. Bon, lété gato, mintnan nou la shanzé parske nou la rod tout in, anfin, la poin le four, la poin moul, la poin le marmit k'i fo. Donk, du kou, la, le gato la pa san galèt. Lé pa pli mal, ti galèt maniok lé bien bon. Ah, dakor. Épi, ou koné, mi èm bien galèt maniok. Ouais. In ? Le matin, ke sa va, in ti galèt maniok dan in ti papié aluminium, ah, pou marsh avèk dan la zourné, la, in ? Lé bien sa, non ? Ou gingn marshé, ou gingn marshé an zourné, bin, sé bien, alor. Bin. É la, kosa ou fé ? Bon, nou la moud le maniok. In. Sa lé rapé, mixé. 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 Dakor. Sinon, sa lé lontan, ouais, pran le tan, mé la, nou mèt in pé de sik. In bon ti pé de sik, la, in ? Ouais. Nou mélanz ali. É apré, mi mèt in ti pé lanizèt. Bien mèt lalkol, in ? Ah, ou lalkol la, ou zoué pa avèk, ouais. Tout le moun sera sou. Sé in bon ti lodèr lanizèt, lé bon, in ? Ouais. Sa bon an plis. Sa bon. Ah bon. Mesdames et messieurs, Bernard à la guitare. Kan li fini le fourno, li pas in ti kou la gitar. Ah ouais. Lé bien, lé bien, sé in bon komansman. In ? Voilà, in bon komansman, lé bien, lé bien, lé bien, lé bien. Non, sa, é, ou koné, lontan la, bann nou té èm fé bonpé zanfan sa. In. Aprézan, ankor dan in morso, in ti banbino. In ti banbino. Ou konpran, té di ? In ti banbino. Atann, le loré pa bon. Ti kado ki devine. Atann, atann. Ti kado ti depi donn moin. In ti banbino. Ti kado ti depi donn moin. In ti banbino. Bernard té bezoin in komi an kuizine défoi, in, é défoi li la bezoin osi in ti mizisien, li vien donn in ti kou d'min pou shant in morso. La, zordi li va shant son ti morso banbino, ma pran in ti kou la gitar parske... Non, lé pa mon morso, in. In, non, bin, sé in ti morso ou i èm bien shanté, koi. Sa bann ti morso lontan té èm bien parske li di ankor ti kado ki té pi donn moin, in ti banbino. Voilà, bin, lé bon, alor. Ma fé la gitar, moin. Ah, ou fé shan, alor, lé bon, in. Sa fé, ma tant. Donn ali. Kado ki té pi donn moin, in ti banbino. Kado ki té pi donn moin, in ti banbino. In ti banbino koko, atrap dé zoli. In ti banbino, sa la mi lé pli zoli. Bernard, mi té koné ou lé kuizinié, mé mi té koné pa ou té shantèr, in ? Bin la, li bouz, li bouz pa, ya. Ah, li bouz in ti pé, ya, on diré. Ah, li bouz, li. Bon. Alé. Bin, mintnan, nou fé dé ti boulèt, nou fé konm dé bonbon piman, in, épi, parèy, bin, mèm téknik. Oui. Ok. Apré, é la, sé dé galèt. Li aplati, mé fé pa lé trou mintnan. Ouais. Pa lé trou. Bonbon maniok. Galèt de maniok. Ouais. Bin, bonbon maniok, sé koi alor ? Ah, bonbon maniok, li fé dan, non, bonbon maniok, li fé parèy, mé li fé dan in ti tré pé d'luil é li lès ali griyé. Ah, li lès griyé ? Griyé. Sa, sé bonbon maniok. Ouais. D'accord. Et là, c'est galette manioc. Galette de manioc. À la même occasion, mi èmré fé in ti koukou à mes copines. Oui. À mes copines Marie-France, Margaret, ben, toultan i di amoin, fo fé in ti koukou pou èl. Donk, mi fé in ti koukou pou èl. Ben, mi èspèr ke zot i regard, va regard amoin la télé, épi, ben, zot sra kontan. Ah ben oui, épi zot sa kopié, zot sa regard, ben oui, zot va regard mon ti rosèt é, ben ouais. Épi va di, regard, anou osi i fé parèy. Domin, sé invit aou, sa di, fine, gard la. Ah, nou la gingn fé konm ou. Ouais. Ben, nou lès ali bien rouzir, alor. Ouais. Sa vit, i kui vit, hein. Ah oui. Mé sé konmsa, mié, tan ou mèt plis de... Ouais. Épi si ou mèt su fé d'boi, la, i gingnra pa tro zèr lo fé, i va alé tro vit, i va kramé. Alor la, ou anlèv lo kok dan la marmit. Lo kok la bien fé. Kok lé zoli, hein ? Ah ouais. Mi pé atann mèt in ti pé la. La, ou aroz avèk in ti pé de sos. Ouais. Donk la, ou razout tout lé létshi dan la sos. Ouais. Ou lès ali mizoté in pé dedan ? Bah. Dakor. Oh, lo létshi i kui bien, alor, hein ? Lo ti foi dedan, sé... Ah, sa, sé lo foi, hein ? Ouais, très bien, oui. Ti foi, ti shanpignon. É lo bann létshi i kui touzour la sos la, hein ? Ouais. La, donk, tout létshi lé bon, lé kui, hein ? Ouais, o fèt, la, li lé parèy in ti pé lo shatègn, konpran, mé solman nou la fé a la rényonèz, rényoné, konpran. Ouais. Ben, nou la mèt létshi, nou. Nou la fé nout kiltir, nou. Ouais. Konpran ? Donk, lo foi, tousa lé dedan, hein ? Tout lé dedan, pa rien, lé, tout lé dedan. Ou la vi ? Ah ouais. An fèt, sé in pé nout, ben, an Frans, laba, banna i fé o shatègn, koman ? Ah. Fé in roti kok o shatègn. Voilà. Ou la parti an Frans, hein ? Ben. La, nou la fé, ah, néna zanfan an Frans, ah, néna zanfan an Frans. Ben oui. Donk, si ou na zanfan an Frans, laba, li fé o shatègn. Té. Oubien isi, La Rényon, la, li fé o létshi, hein ? Ah ouais, mi di aou, Nicolas, regard sa, o létshi nou la fé, nou. Ah, sa té fé avèk zot produi, ben, nou, nou fé avèk la not. Bien gouté, déza ? Ankor de dir. Ah, i koup pa lo poulé, i lès ali antié konmsa ? Apré, apré. Apré, i koup ali, bon, ben, nou, parèy Goloi, nou, hein. Parèy bann Goloi, hein. É dékor avèk dé ti létshi. A moitié. A moitié, alor, hein. Konmsa, sak la pa konpri sak néna dedan. Sé létshi. Waouh. Mé la, gout lo létshi. Mi gout in bout. Gout lo létshi, lo létshi. Apré, gout la viann. Eh, mi di touzour, donn pa mal o vant, hein. Non. Ou la pèr mal o vant toultan. Ah, ou koné mal o vant la, sé in afèr sérié, sa ? Gingn gastro dan mon sèrvis, ou vé pa ? Ah non, mèrsi, mi vé pa. Ou vé pa ? Ah. Oh la la. Li èm pa gastro. Li èm pa, di amoin. Sa nétoy. Gastro fé mégri in ti pé. Atann, sa manz foi gra, pa tro gra, hein ? Sa manz foi gra, oui. Sa manz foi gra. Foi gra rényoné. Lé sho, hein ? Non, mèt dot boush, apré i refroidi. Té bon, na rézon. Koman foi gra ? Bon, koman foi gra. Ah. Ouais. Foi gra létshi. Ah, sa va, sa va, di la vérité, sé bon. Sé vré ? Hein ? Ben. Ah, gout sa. Gout sa. Ma fine gouté, moin. Ah ben, non, ou la pa gouté konmsa. Mi gout mon foi gra péi. Hein. Ah oui. Fondan. Sé in létshi sikré, in ti pé salé an mèm tan avèk lo sos. É dan lo létshi, ou retrouv in ti pé lo gou lo poulé. Lo gou konm sé an fèt in sikré salé. In sikré salé. Ouais. Trè bien, trè bien. Bien bon. Bon, apré, nou pé fé ali konmsa, omoin lé zan i voi. Sé in roti o létshi. Bon, apré, sé, nou fé la konmsa, non ? Voilà. Néna rien, la dékorasion, avèk sa. La di, oh, i manz avèk lé zié, apré i manz avèk la boush. Avèk lé zié, fini avèk la boush. Mi rant dan lo roti, moin, non ? Rant dedan. Gard dosou, si ou vé. Gard dosou. Ah, ma trouv in pat, in morso foi gra péi. Sétadir, tout à l'heure, tu vas manger ça, hein, d'accord ? Ok. Bon, on diré, di pa tro gran shoz, hein. Eh, pa bezoin la pèt, mé sé pa bon. Sé bon, i fé plézir, li, sé bon. É la pli i tonm mèm, Bernard. Bernard, eh, Bernard, gard lo kok si la tab laba, koman lé zoli la. Apré, nou fé apré. Sa, sé pa zoli, sa, pou lé fèt, hein ? Bernard, ou mèt masalé dedan la ? Non. Ouais. Ben, la son gou, la son... É pa mèt siav non pli ? Siav, non. Non, mé pa mèt siav. É lé pa dir, hein, rogard. Non, mé nou pé kasé kan mèm. Ouais, ouais. Ouais. Bien kui pou li, hein. Ouais. Lo kok. Alors, lé satisfé kari ? Hein ? Oui. Alors, comment tu trouves le rôti coq de Bernard ? Ah, au litchi. C'est bon ? C'est bon, oui. Tu as faim, là ? Hein ? C'est bon. La sauce, c'est bon ? Le foie gras, c'est bon ? La viande est sucrée ? Donc là, on coupe le poulet, hein, le coq, hein. Voilà les pattes. Konm sé in kok la, Bernard, donk la bien kui, la, sé bien, bien kui, hein. Mé ou kan fé roti la, i fo pa alé tro, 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 tro kui osi, ou konpran ? Ouais. Ala lo galèt maniok konm désèr, ben, lé fini. Mèrsi bien. Épi, mi rogard in ti galèt, koman lé zoli. Ah oui. Bon, i manz konm désèr avan, apré, koman i manz sa ? Apré, désèr, i manz apré, touzour apré. Ah, eh, parske néna moun i manz désèr in ti pé avan é pandan. Ah, ben. Ouais, o milié di repa. An fin de kont, sa vari, hein. Sé, fo oir koman palé la anvi aprésié, oui, si palé la anvi manzé in ti pé avan, oui, si anvi gout ali avan, gout, hein. Ah oui. Ah oui. Ouais. Ben, lé bon, nou lé konplé la, se soir. Ouais, oui, oui. Na lo désèr dan lo kok, na lo désèr apré, na tout. Sa i fré. Ah, la, néna vréman sa. Ah oui. Ah, ben oui. Ok, alor. Ben, lé bon. Zali, zali. La mézon, li lav pa marmit. Li lav pa marmit ? Non, eh ben, la, li la pou lavé. Non, mé la, li la sali. Ah, dakor. Li lav. Ah oui, ben, li fé plézir. Ah, donk la kaz, ba, li fé pa. Ah non, li fé kui, mé li lav pa. Ah bon, atann, ma alé oir ali in kou la. Bernard, madam la di konmsa, la ou la pou lavé, é ke la kaz, ba, ou fé pa. Ékout pa li, ou koné bann madam la, défoi la. Kosa sa ou pou di ou la ? Madam, défoi, i di ninport koi. Ah, ben, si madam la di, doi lé vré, Bernard. Mé o fèt la, in fanm la, marmit pli bon, pli prop k'in om, hein. Ah. Parske anou la, nou na pa la ke sa, nou la dé ti kou dési, mé bann madam i pran sa, avèk in bros sa, bann madam i... Ah, kan i lav, i mèt blan. Ah, ben, i mèt blan. Ah. Ah, moin, parske ma sali in ti pé. Oui. Mi koné pa si domin na kuizine ladan. Mi mèt prop, moin, pèrsone i vien. Ah ben, lé gayar konmsa. Pa, lé pa anmèrdé, ouais. Ah, parske fo pa donn... I sali, i lav, tout i mèt prop. Gayar konmsa. Sé vré, sé mèt. Ben, non, mé talèr kan ou fini manzé ou sa la, ou zasièt osi ? Ah ben, la mézon, mé konmsa. Oubien madam lé la ? Non, non. Ah, kan fini manzé ? La mézon, nou, la mézon la, shakinn lav son zasièt kan fini manzé. Lé bien konmsa, konmsa i fé pa lo ta dan lévié. Sé in règleman, é la kaz i batay pou boir dolo. Poukoi ? Pou boir dolo. Poukoi ? Shakinn son boutèy. Shakinn son boutèy dolo ? Ben, laba, i boir pa koka la mézon. Ah bon ? Boir dolo. É ouais, ouais, na rienk dolo la mézon. Ben, ah bon ? I batay pou dolo. Lé bizar, hein ? Parske poukoi nou boir dolo ? Omoin nou gingn moin la diabèt osi. Hein ? Ben, i fo, hein. Eh, solman la, lété konmsa mèm, li komans pran, li va... Non, sa té bien blan, sa té pa konmsa, sa, Bernard. Arèt, arèt. Hein ? Ou la oubli mèt in pé d'luil otour, ou la oubli mèt in pé savon, oubien mèt in pé de... Hein, hein, la, koman aprann la, ma abité konmsa, moin. Té noir konmsa, Bernard. Eh, rogard, sé sorti. Bernard, té pa noir konmsa, marmit la ? Eh, arèt, arèt. Ah. Alor, koman ou voi la ? Excellent. Excellent ? Ah oui. Hein. Ben, ah non, vréman, le bon, lé bien kui, lé pa, pou di, lé pa tann, pou di tro kui, mé zis. Ah. Ouais. Épi avèk le létshi la, konmsa, vréman, lé, i donn in bon gou. Ah, in ti pé sikré an mèm tan, salé an mèm tan, hein ? I pas. I pas ? Ouais. Hein, lé bon alor. Bon, ben, mi vien oir in kou. Sylvie, kosa ou fé avèk gro kuis la ? In kuis kok konmsa. Manz. Alor, sé bon ? Oui. Hein ? Oui. Tu aimes ? Oui. Ah ben, Bernard, si li èm la, i vé dir lé bon mèm, hein ? Li lé bon, hein ? Sa mon kouzin, sa. Lé bon alor. Hein, lé bon alor. Edwige, koman ou voi ? Sa pa di aou si lé bon, lé pa bon. Excellent, excellente. Excellent. Je sais pas, oui, lé excellent, le rôti. Ah. Oui. Ben, ok. Sé à faire, hein, pour Noël, c'est un bon repas de Noël. Un bon repas de Noël. Edwige, si falé marié, ou va marié ? Ah, d'afèr. Hein ? Lé bon. Ok, ben, kan, Tiens, in moun i fé kui bon manzé, i fo marié mèm. Ah, ben bon, hein, la fine marié, la marié. Ah, 50 an, la marié. É akoz ou poz la boush plin konmsa ? Eskiz amoin, mé... Ah, lé mal élvé kan mèm. Oui, i paré lé mal élvé, mé mi èm bien moin kozé, mèm si la boush lé plin. Ah bon ? Ben. Ah bon ? Ben, vid out boush, té pou kozé. Mé kan mi vid la, mi ranpli. Ah bon, alor, sé pou kozé. Bon. Ben oui. Bon, mi lès azot alor, nou artrouv apré, proshèn foi. Kanal Austral, Piment TV, dan Plézir Kréol, lé bon. Bernard, mèrsi ankor. Alé. Alé, au revoir. Bye. Bye bye, à la prochaine. Bye bye. Alé, salut. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.